Mersi, mersi. Pa met lamizik, parski nouvel ki mo fek gagne, sak fwa zot trouv mwa pran mo telefonn, sa vedir ki mo pe gagn bann nouvel ki pe pase dan nou pei. Se enn dimoun zordi fek la, enn kelke, kapav ena enn 60 minit, inn mor dan Belle Rose avek aksidan metro. Donk, li tris. Li tris osi ki nou kone ki Moris inn gagn bate avek lezoto. Li tris osi ki nou kone ki nou pei aktielman, kan nou pe koze la, sak 15 segonn ena enn krim. Sak 15 segonn ena enn tranzaksion ki pe deroule. Sak 15 segonn ena enn dimoun inn fer enn tranzaksion ouswa li'nn droge. Sak 15 segonn ou ena enn dimoun petet inn bat so fam e enn lot dimoun inn bat so zanfan, parski ladrog pli inportan ki aste dile pou so zanfan. E sa, responsab la, pena personn dot ki Pravind Jugnauth. E se pou sa ki mwa, mo pa pou pran enn mo par isi, enn mo par laba, ouswa sey servi lapolites langaz, mo dir kareman, pou bizin bour li deor. Pena zes, pa kapav enn dimoun ki santi ki kontan so pei, enn dimoun ki kontan imin, enn dimoun ki kontan sa pei la otan ki Rodrig, ki Agalega, ki Diego. Nou napa kapav aksepte enn Premie Minis ki zordi nou ena 130 000 zanfan ki pe droge, e pe droge avek sintetik, e pe droge avek sintetik, vedir violans kont mama, vedir violans kont vwazin, vedir violans kont so kamarad. Sa napa kapav aksepte. E se pou sa rezon la ki depi 1999, mo dir ki nou bizin sanz nou politik lor ladrog. Nou bizin depenalize. E kan ou depenalize, pou ena lezot solision. Kler, pena kata-kata. Me Jugnauth non, li le blok gandia dan Moris, me selman li inport gandia depi La Réunion, gro, gro pitay. Pitay, lizie gonfle kan pitay pou marse. E se pou sa, nou, dan Rasanbleman Morisien, nou, dan Linion Pep Morisien, nou dir non o trafik ladrog. Bizin arete trafik ladrog. Kamarad, les mo dir ou, mo zwenn toulezour bann avoka. Mo zwenn bann kamarad avoka, biro DPP. E kan mo zwenn zot, olie zot rekonfort mwa, zot donn mwa traka. Zot dir mwa, "Rama, fer atansion. Bann la pou manz twa. Bann la pou zet twa. Bann la pou touy twa." Me se bann kamarad dan biro DPP. Donk, seki mo pe dir zot, seki sa lekip ki la la, se enn lekip ki'nn touy Kistnen, se enn lekip ki'nn touy Kanakia, se enn lekip ki'nn touy Marcelin Hebert, se enn lekip ki'nn touy Monia Rack, se enn lekip ki'nn touy boukou dimoun. Ena boukou, ena dimoun case pankor kone kot ete. Ou trouv Agliotti, Glenn Agliotti mor dan Sid Afrik. Ena lanket dan Sid Afrik. Kan nou koz Glenn Agliotti, ki'nn vinn Moris, ki'nn gagn paspor, ki ansarz tranzaksion ladrog depi Lafrik, pran Moris kouma terin. Glenn Agliotti mor soudennman, apre 21 zour, kit Moris lor so yat, al mor dan Sid Afrik. Ou gagn Govinden dan case Angus, mor soudennman. Tou dimoun la ki otour Jugnauth, ki kapav inplik Jugnauth, li mor soudennman. Me kamarad, dan lafer Kistnen, le 14 zilie, dan laparas de Saint-Pierre, e nou remersie mon per, nou gagn plas la. Parski boukou plas refiz nou pou donn nou plas pou fer reynion. Boukou plas pa le tann nou. E nou, nou dir, mo dir zot, lot semenn, 10 nouvo zafer mo pou dir lor lafer Kistnen, dan Saint-Pierre, devan madam Kistnen e devan lapres, nou pou dir lasemenn prosenn. E nou dir zot, e nou dir zot ankor, e li bon zot kone, sot kot sote, pil kot pile. Si mo ankor vivan, mo form parti gouvernman Rasanbleman Morisien, Linion Pep Morisien. Si mo ankor vivan, sot kot sote, pil kot pile. Pravind Jugnauth, Sawmynaden e leres pou dan! Pou dan! Pou dan! Bizin pa kapav sa. To kokin, to kokin 10 liv sousou, to dan prizon. Sa bann la pe kokin par miliar. Bizin be zot dan prizon. Respekte tou reg, respekte drwa imin, wi, me selman nou pou bour zot dan prizon. Sa mem langaz, sa mem langaz ki Bérenger, sa mem langaz ki Xavier, sa mem langaz ki Ramgoolam pa kapav dir. Mo kapav dir li parski lame parey kouma Nando dir zot, lame prop. Pe rod mwa kat kote, pe rod mwa sink kote, me sot kot to sote, pil kot to pile, nou pou dan to sime, parski nou, nou'nn dir twa, nou anvi netway pei. E mo dir, si mo fane, mwa mo merit santans trip. E si enn kikenn fane dan lekip, pran depi Joseph, pran tou isi, al ziska lot kote Binda e Daniel. Si enn kikenn fane kot nou, bour zot de fwa plis dan prizon. E kifer nou kapav dir sa? Kifer nou kapav dir sa? Nou kapav dir sa parski nou kone lalwa pou sanze. E nou pou amann lalwa. Si enn minis, si enn depite, si enn konseye, li, li kokin, be li mari merit bour li de fwa plis. Bour li la. Pa pran mo la, lot kalite mo'nn dir la, hein. Parski bann gard zorey a lot kote, parski ena milie dimoun pe swiv nou lor internet e pou get nou. Sa inportan. Me aster mo dir zot lezot zafer. Ou kone, depi enn 10 zour, mo priye enn tipe plis. Non, mo priye ki lindi 10 zilie, lindi 10 zilie, bann law lords ekout sa kes la, e ki Bondie gid zot, e ki zizman tonbe, e ki dir ki eleksion dan nimero 8 ki reflet lor pei, se enn eleksion ki'nn trike. Mo kone bann kamarad dan Lond inn avoy enn let, bann kamarad pros avek RM, avek Linion Pep Morisien, inn avoy enn let a bann law lords ki'nn signe e ki zot dimann bann law lords ekoute e rann zizman pli vit, silvouple. E donk, zizman, dapre mwa, pa pou tarde kan fini ekoute. E lindi, li inportan ki nou tou ekoute lindi. Li inportan nou ekoute, ariv seki ariv, seki ou pou tande lindi. Seki ou pou ekout kestion bann law lords lindi. Ou pou al konpran ki nivo nou pei inn tonbe, kantite pouri nou pei inn ete. Me les mo dir osi, bann law lords, kan mo ti minis lazistis, mo fier pou dir, pa ti bizin al Lond, bann law lords la ti vinn Moris. E bann la inn fer tou ki law lords pa vinn Moris. Nou, nou anvi law lords vinn Moris. E ekoute vit, kamarad, ou kokin 10 liv sousou, fini dan prizon. Tandis ki bann ki'nn kokin eleksion, ki'nn viol mama, ki'nn viol nou pei, ki'nn viol lademokrasi, ki'nn viol konfians dimoun, zot eli, ou met petision, e petision roule, roule, roule. Nou, nou dir dan RM, fasil sa, pa difisil pou koz ek bann law lords e dir zot tom laranzman ki Lakour Siprem bizin ekout vit petision e kan fer lapel ekout vit, dan 6 mwa bizin fini kone. Pa kapav enn depite ki trike. Sa depite la res andan mem. E zordi inn ariv Ziliet 2023. Si law lords trouv zot koupab, vedir zot inn reste tou sa letan la. Li napa posib. E nou, nou dir, bizin sanz sa. Parey, parey ki nou dir, bizin sanz kouma parlman fonksione. Kamarad Nando, bann kamarad dan Rasanbleman Morisien, bann kamarad dan Linion Pep Morisien, nou, nou dir ou, bizin amann lalwa pou ki parlman zwenn tou le mardi. Zanfan lekol al lekol. Twa, bann parlmanter, to vini enn mwa, apre to pran long konze, to zwenn zis dan mardi, apre sa pou bidze to galoup galoupe. Nou, nou dir parlman bizin zwenn toule mardi. Toulezour, pou explike kifer non. Toulezour, nou enn pei ki merit osi ki pran latansion pou fer lezot travay. Merit osi ki nou pran latansion pou zwenn lepep. Merit osi nou pran latansion pou veye ki bann travay fer, pe fer. Me selman, ki nou dir? Sa zafer donn manze dan parlman la, depite. Enn travayer, enn mason, enn servant, enn travayer fonksioner, enn travayer kot li ete, li amenn so manze e midi li al manz so manze. Sa zafer al manze midi la, arete. Arete. Pa kapav pran nou larzan, depanse pou donn boure, bann pares, bann kriminel. Pa kapav. Nou zanfan pena manze. Me non, me nou, nou sel parti, Rasanbleman Morisien, Linion Pep Morisien, nou donn lexanp. Zanfan pli pov pei, dan nimero 2, toule samdi, gras nou kamarad Raouf ek lezot, toule samdi, donn manze zanfan pov. Napa get ras, napa get relizion, ne gete sipa ou ena mwayin ou ot. Donk nou, nou dir sa enn lot rezon, parlman. Enn lot zafer ki nou dir, lapey minis pou bizin bese. Avek ou bes 25 000 roupi, ou bes pran minis. E kan ou diminie koripsion, kan ou aret fer lepep la vinn enn pep ki al dimann depite, minis larzan, lerla larzan, ler ki anvi kokin la. Si ou anpes tousala, ou kapav bes larzan minis, depite. E non selman ou bes zot lapey, ou bes osi, kouma Nando inn dir plizier fwa, e Linion Pep Morisien si dir, ki ou bizin sa kantite minis laba? Nou ena pli boukou minis ki Izrael ena minis. Be savedir enn sel zafer li ve dir la. Swa bann minis dan Izrael, bann la bien malin, enn dimoun kapav fer trwa travay, ouswa nou bann minis telman kouyon ki bizin boukou minis pou fer travay. Donk pou nou, nou pran langazman vizavi ou pou fer li. E nou pran langazman osi ki eleksion, se pa Premie Minis bizin sanz lalwa, se pa Premie Minis ki desid kan pou ena eleksion. An Amerik, prosenn eleksion prezidansiel, toule 4 an, premie mardi novam. Eleksion prezidansiel an Frans, apre 5 an, toule premie dimans, premie tour de mwa de me. Me Moris mari li. Ramgoolam vini, li dir, "Kan mo deside." Sorry. Mo ti pou, non, sa bann la vreman meyer dimoun sa. Ou rapel pou ler zot ti fer, nou ti fer manifestasion devan minisipalite Port Louis. Mo trouv sa bann la. Enn sans José vinn deryer mwa pou ankor enn protekter, mo salie José. Me mo trouv zot, mo dir mo mont ar zot. E ler mo mont ar zot dan konsey minisipal Port Louis, zot tou fer kouma? Ou'nn gete Sandokan? Kan zot trouv vini, zot nepli kone sipa pou koup mwa. Se ler mo pe desann, lerla ki zot dir zot pou touy mwa. Selman devan mwa, zot mazorite, zot boukou dimoun, ena bay, ena bouncer, nou'nn monte zis de dimoun, de avoka, zot tou kile. Se nou dir, nou dir ar nou non. Bann la per nou. Me nou bizin sanz pei, partou ena sanzman parey pou fer. E kamarad José Moir, mo fer enn louvertir. José enn avoka serye. Pena boukou. José enn avoka konpetan. José enn avoka, enn lafors trankil. E José, dan samdi, kan telefonn José, pa gagn José samdi. Mo kone kifer pa gagn José. Dave kone kifer pa gagn José. Nou kamarad Barbier kone kifer pa gagn li. Nou kamarad Nando kone kifer pa gagn li. Ou kone kifer pa gagn José samdi? Parski José donn zanfan lepli pov de Curepipe leson gratwi. Donk, donn leson bann zanfan ki gagn zis trwa kredi. E kamarad Dokter Bunwaree ti lans proze la. e pe donn sa tou le samdi. E Zozie gard sa laflam la, tou le samdi, donn zanfan le pli pov, li met so letan, antan ki avoka, kom profeser, ex-senior, kapav dir bann zanfan ki'nn fer kapitenn lekip atletik de Saint-Joseph, olinpien, avoka, donn so letan a bann dimoun la. Nou tap enn gro lame pou kamarad Zozie. Mwa, avan mo konn Zozie, mo konn so papa. Kifer? Parski mwa, mo ti prezidan Gold Gym. E Zozie, so papa, ti prezidan Spartan. E donk, sa bann dimoun la, Zozie, so papa, dan Curepipe, inn form boukou atlet. E sa bann atlet ki'nn forme la, se le konba kont ladrog. Vwala kifer ki nou dir, mo servi sa lexanp de Moir Senior pou dir ou ki nou bizin, nou, demin, LPM, M, nou bizin tou travayer sosio, fam ek zom, pou netway sa pei la, pou bizin ki nou tou met lame ansam. Nou tou travayer sosio bizin netwaye, dekrase, repas dan masinn plizier fwa avan nou netwaye. Zavel ser, bizin met zot lor ros, lave, rotinn ros la, lav li bien, apre met ar zot fey papay. Fey papay. Fey papay fer blan. Ar fey papay mem ki ou gagne, vann sa ar ou dan bann gro, gro bwat, e Morisien, Morisienn aste. Donk, kamarad, seki nou pe rod dir, nou, nou bizin koudme tou dimoun. Tandis ki Ramgoolam, Duval ek Bérenger pe dir nou trwa mem ase. Zot partaz pos ant zot e zot dir nou pou al pran pouvwar. E ou la? E ou la? Zot deza dan pouvwar. Zot deza gagn pouvwar. Zot deza fer premie minis 15 bann ane. To pa'nn sanz nanye. To'nn zis fer tityoundol. To'nn zis galoup deryer sounouk. Aster la, to pe dir to pou sanze. Isi, dan lekip la, ena zanfan lepep. Pou ariv so moman, nou pou prezant nou premie minis. Nou pa prese parski pena personn prese isi. Se bizin servir lepep, et o servis lepep, kouma Jean-Paul II, lepap, ti dir. Donk, kamarad, zordi nou, Linion Pep Morisien, Rasanbleman Morisien, nou pa aret zis avek Moris. Nou, nou dir ou, nou bizin ena enn travay etrwa avek lezil Losean Indien, avek Madagaskar, parski zordi nou pa pe kapav vinn inportasion sa kantite nou manze. Fek ale la. Fek ena Eid ul Adha, sakrifis d'Abraham. E ou kone konbien bann pe vann bef? Ki so pri? Dimoun pa kapav aste la, pa pe kapav aste poule, pa pe kapav aste laviann bef, laviann mouton, laviann lezot laviann. E sa kouyon Sormi ladan la, tou le samdi, li al koup nef kok. Ou kone ki sa pe koup nef kok la? E ki li al koup nef kok? Kifer bizin koup nef kok? Bizin touy nef kok, al get sorsie, touy nef kok pou pa et arete, pou ki nam Kisten pa vinn ant li. E nou dir zot, manze pou zanfan. Mo pe al enn tipe, mo pe tous boukou zafer. Parski mo anvi fer dimoun konpran, nou leker kote nou. Nou leker kan sa zanfan la pa gagn manze. Nou leker pli fer mal ankor kan sa zanfan la, so mama, parski sintetik Jugnauth inn fane partou, sa mama la nepli get so zanfan. Me sa mama la get li, bizin pike, bizin pran ladrog. Si sa ti pran, madam la ti pran gandia, pena sime ti pou rezet so zanfan. Vre pa vre? Me zordi, zot pe fer mama la vinn kouma enn zombi. Me sa tris. Mama la pa mem dir anbras so ti baba aswar, li avoy promne, ladrog inn metriz li. E nou, nou dir, sa bizin sanze. Nou dir, manze tou dimoun bizin gagne dan nou pei. Bwar tou dimoun bizin gagne dan nou pei. Lwazir tou dimoun bizin gagne dan nou pei. Me kan ou get tousala, ou sagrin. E kan ou get Curepipe, sa forum dan Curepipe la, semenn de samdi dernie, mo ti laba. Nou ti al zwenn bann dimoun. Forum la, enn debotwar, kouma Zozie inn dir. Akiles ti ansam, enn garson kouraze. Sa forum la, zot fer bann dimoun la peye. Sa forum la, bann stall inn kase, fer vie vie dimoun peye. Sa forum la, pa lev bann salte, mem zour, de zour, trwa zour. Sa forum la, li koule. E dan Curepipe, tou sa site la, sa, Obeegadoo pe koze. Obeegadoo pe koze, dan bann site, pe perdi lakaz, tom lor zanfan. Dal grene. Vre pa vre? Me li pa kone sa la? Ki bizin grene ar twa pou to kone? Me donk, seki mo pe dir ou, Obeegadoo pou ena enn pri for pou peye. E la, li'nn kokin later bann Tamoul, li kokin later bann Limka, li'nn kokin bann later, ki li pou fer ar sa? Li pou donn sa Gopi. E nou met li o defi, fer enn group de dokter indepandan, al vizit swadizan klinik ki Gopi inn mete, ou pou trouve li fel lor tou plan. E sa zis pitay, pitay. Enn Obeegadoo pe vinn defann sa. Sa enn Obeegadoo ki'nn kraz lakaz kot ena ti baba ek squatter, ou'nn fini bliye. Eski kapav fer li revinn dan Curepipe? Eski kapav dir li, donn li enn ti piti, enn sinpati? Li pou dir ou li pe ranz 12 000 lakaz, li anbet dimoun, kouma Nando inn dir. Me pou sa bann rezon la, kamarad, nou bizin ou koudme. Bon, mo pa interese ar okenn pos. Me mo le ki nou tou mars lame dan lame. Nou marse parski nou tou ena disan. Nou tou parey. Li pa posib ki bann frer, ser rasta et viktimize. Li pa posib ki bann pantkotis et viktimize. Li pa posib si ou enn minorite ou viktimize. Li pa posib si ou sorti enn lot kas, ou pa dan kas mazoriter, ou viktimize. Li pa posib si ou sorti lakanpagn, ou viktimize. Li pa posib si ou sorti Rodrig, ou viktimize. Nou tou, nou enn sel pep, vous autres. Nou tou dir nou priye. Me to pena kont pou rande, ki priye to priye? Vre pa vre? Be si to ena kont pou rande, abe kisamenn zes, twa X, twa Y, twa lot, to kone ki to pa twa? Donk, kouma to kapav kominal? Nou tou sorti Lafrik. Nou tou sorti Lafrik. Konpran sa bien. E apre, inn disperse. Zordi to deklar, si li nwar, to pa kontan li, si li blan, to pa kontan li. Si li zonn, si li rouz, mwa, mo bien, ayo. Mo bien fou pa mal avek ki ou kominote. Si ou fer domine avek Bangladesi, pou ena, mwa avek tout lekip, nou pou solider avek Bangladesi. Si ou fer domine avek Sinwa, nou pou solider avek Sinwa. Si ou fer domine avek Palestinien, mem nou lwin avek zot, nou pou solider toultan avek bann Palestinien. Pena zes, parski nou ne pou servir, nou ne pou fer enn sakrifis, nou ne pou fer enn mision, nou ne pou rann seki Bondie inn donn nou la an term lintelizans. Lasans, nou ena bann kamarad kouma Raouf. Lasans, nou ena bann kamarad kouma Jean-Claude Barbier. Lasans, nou ena bann kamarad kouma Daniel. Lasans ki nou ena bann kamarad kouma Akiles. Lasans ki nou ena bann kamarad kouma Bida. Lasans ki nou ena bann kamarad kouma Dave ek lezot ki la, tou zot tou. Me selman, nou bizin travay plis. Nou bizin fer sakrifis plis. Nou bizin ki le 14, le 14 Jagannath dan nimero 8, li santi pou ki li rant avek li kot pa bizin rantre. Le 8, nou pou fer li. Se avek sa laflam, sa koler la ki mo pe koz avek ou. Pa posib, nou ena otan de koripsion. E ou'nn get Beranzer, Ramgoolam ek Duval, zot dir zot program. Nek al swiv zot. Pena enn laliny lor koripsion. Parski zot dir, bann kokin, nou tou pe vini la. Nou'nn bien, vant inn vid, aster nou reangorze. Nou donn nou dimoun. Nou, nou dir non. Mwa, mo ti a kontan, e mo kit zot lor la. Mo ti a kontan, mwa, kan mo lekor pe brile ou pe antere, zot deside. Mo fami va deside. Bann kamarad kone si ti enn zom onet, sinser. Kapav mo fer erer, me sinser dan nou betiz, pa sinser avek, pa malonet, pa leker nwar, koumadir leker ena kiksoz move. Leker prop, lame prop, determinasion full. Si ena pou fer semin de krwa, nou fer semin de krwa. Me selman nou bizin netway nou pei. Nou bizin fer nou pei enn ti baba dan hall la. Sa ti baba, pou sa ti baba la, pou sa bann zenn garson, enn gran mizisien. Li amenn so ravann fer mwa plezir zordi. Otan de talan. pe gaspiye. Donk, nou tou, nou bizin zwenn ansam. Ki nou zwenn otour Rasanbleman Morisien, ki nou zwenn otour Linion Pep Morisien, ki nou zwenn otour tou bann lider ki finn koze, ki nou zwenn otour Jean-Claude Barbier, Dokter Benoît Henry, Dave Sunnasy, ki nou zwenn otour tou bann kamarad ki la, otour nou kamarad Nando Bodha, nou kamarad Akhilesh, nou kamarad José. Me ou dan Curepipe, ou ena enn devwar, devwar pou ed José, enn devwar pou ed Akhilesh, pou met sa striktir la, parski larzan kot nou, napa. Imazinasion plin plin, onette plin plin. E donk, ou bizin ed nou pou sem lemesaz partou, amenn lemesaz partou kot bizin. E lerla, li pou gonfle, li pou arive. Le 14, dan Sin-Pier, nou ena 10 revelasion. Madam Kistnen pou prezan e nou pou dir seki bizin dir. E mwa, antretan, mo swet zot enn bon wikenn e ke lape dan le langaz swa avek zot tou. À la prochaine fois, si Dieu le veut. Mersi.